de Chicha de luxe. C'est notre première vidéo pour vous en exclusivité sur le test d'un Browood et d'un set Camine sur Mayavento avec un tuyau Elbadia, sur une Acriela 480 avec le Camine 7 et le tuyau Elbadia. Voilà, c'est notre première vidéo. Nous nous présentons. Gabriel. Alexis. Charbon, j'ai oublié, Cocobricot, rouge. Et bah, on va passer au test de la fumée sur un Alpha Kirgom. Bon, il passe cet Alpha Kirgom là quand même. Un bon goût de menthe, bien frais, comme si on avait un chewing-gum dans la bouche. Il leur demande encore, mon ami. Au niveau de la fumée, bien blanche, digne d'un Alpha Kir, épaisse. Bah, on va voir où ça va. Allez, salut les gars, peace.